Nah, tadi kito sudah jingok dari depan DA. Genangannya cukup tinggi depan DA. Terus kito telusuri, nah, kamu jingoklah di sano, nah. Di sano sebenarnyo sudah ado drainase got di situ. Nah, ini masuk ke rumah samping, nah. Nah, masuk ke rumah situ, nah. Ke dalam rumah situ, terus oke lah. Banyu, asalke banyunyo lancar, terus ngalir ke sini, ke sini. Sedangkan ini jalan. Jadi, got itu ado di dalam, di bawah rumah galo di sini. Di bawah rumah galo. Kito bersyukur bahwa ado bapak ini sudah bersedia, di bawah rumahnyo sudah dibongkar. Biar kawan-kawan dari PU, kecamatan, kelurahan, dio enak ngontrol banyunyo. Banyunyo, oh, berarti lancar ngalir, cak itu. Nah, ini salah satu contoh. Nah, ini rumah, di bawah rumah. Nah, bawah rumah, terus, nah, ini kito kejingok, nah. Nah, ini persis di bawah rumah. Dan alhamdulillah di sini rumahnyo bersedio dio, apo, kito bongkar, kito bobok. Nah, kito terjingok di sini. Dari depan tadi sampai ke sini, sampai ke ujung. Ini titik, salah satu titik hambatan yang keduo. Tapi Jalan Kolonel Haji Berlian, Pak Kadin, ni? Haji Berlian, siap. Di depan DA. Di depan DA. Yang itu kito minta diangkat galo. Siap. Pecaknyo kalu ini dak katek masalah kerusakan sini. Siap. Banyu tetep ngalir dio, normal kan? Ngalir. Dari sano tadi, mestinyo dio tu ngalir ke sini nah. Banyu tu nah, lancarnyo ngalir ke sini. Baru kagek kito jingok di ujung sano. Dari bawah rumah wong tadi, terus ngalirnyo terus ngalir ke sini. Namonyo kodrat alam kan jangan kito tentang, kito melok jalur banyunyo. Kalu yang ini, pertamo, Pak Yuda, siap, kapan kiro-kiro masuk ke bersihke ini kan banyak pohon-pohon yang buat jadi aliran jadi terhambat dan jugo nyangkut, ado sampah apolagi kan di sini, Pak Yuda. Iya, langsung aja, Bos, kita lakukan pembersihan. Sekarang ini dah kan? Iya. Oke, yang ini langsung hari ini aku minta yang dibersihke. Ya, baru kito jingok ke ujung. Itu petugas Yuda tu lah ado. Nah, tadi dari aliran sano, banyunyo ke sini. Ha, di sini tempat penampungannyo, makonyo aku minta dengan Pak Kadin PUPR untuk keluarke alat ini kito bersihke. Bersihke, enceng gondok sampai ke sano. Dio akan berakhir di Rawa Bening, Kelurahan mano, An? Sriwijaya. Kelurahan Sriwijaya di RT 22. Kagek endingnyo kito jingok jugo ke sano. Biar tuntas. Ini segera kito bersihke. Kito dari sano dulu ye. Yo, kito. Idak pacak, umpamonyo kito geser dulu bersihke ini. Kalu kito bersihkan ini, mandek di sano jugo, Pak, sedimentasi tetap, apo namonyo, lebih cepat terjadi. Tapi ini tetap aku minta dibersihke, Pak. Iyo. Enceng gondok tetap kito bersihke. Sementara wong lagi bekerjo. Tadi banyu ini kito buka aksesnyo yo. Terus supaya ngalir ke situ. Iyo, Pak. Kayu dari sano di belakang. Belok situ, Pak. Nah, yang metu yang di belakang putih kayu tadi? Belakang putih kayu tadi, sebelah situ, Pak. Sebelah situ, eh. Yo, yang tadi kito tinjau tadi, nah, baru ujungnyo ke sini. Iyo, khusus yang jalan banyu ni bae. Sampai ke sano.